Sanamkela Avalanche of Grace, igama lam ndilithenjiwe. Molweni, sizawufunda uYeremiya 25 namhlanje. UYuda uya elithunjweni. Into eseyibalulekile ngoku eyokuba ngoku mabathini, mabaguquke, babuyele kuYehova. UYehova naye uzawujika inqobo yakhe. Lilizwi lethu eli, nathi lelethu, ukuthi ngoku into efuneka senze njani, asiguqukeni sizi-nations, masiguqukeni sibuyeleni kuYehova. UnoYehova uzawuyeka uqumba ngale ndlela inqobo yakhe. Inqobo yakhe sizayibona ngoku kule ncwadi kaYeremiya. Akube sabe kuhle. Ivesi yokuqala, umxholo uthi 70 eminyaka yokuthinjwa, 70 besebenza nzima. Hayi, uthi ivesi yokuqala, kunyaka wesine ukumkani uJoyakim unyana kaJosiya elawula kwaYuda, lavakala ilizwi kuYeremiya livela kundikhoyo limayela nabantu bakwaYuda xa bebonke. Lo yayingunyaka wokuqala kaNebukadnezari elawula eBhabheli. Ilalizwi ke ngoku ke lidibanisa wonke umntu, lifuna ubaxelela iindaba ezimbi zothinjwa nendlela nenqobo kaYehova. Akuguqukweni, yeyona nto esiyishumayelayo, kuguquka. Abantu mabaguquke, masibuyeleni kuYehova. NoYehova uzawuyeka obunzima esijongene nabo, buzawuyeka. As a nation, sesithetha as a nation, ayisathethi ngathi sesikonke, kuthiwa bonke abantu ngoku uYeremiya uthunywe kwilizwe lonke. UYeremiya wathetha nabantu bakwaYuda nabemi baseYerusalem xa bebonke wenjenje. Verse 3, kwiminyaka engama-23 ukuza kuthi ga ngoku, kususela kunyaka we-15 elawula ukumkani uJosiya unyana ka-Amoni, ilizwi likandikhoyo lalisoloko lifika kuye. UYeremiya ngoku uyabaxelela into ukuthi kudala uyayichaza le minyaka, uyichaza le minyaka yakhona. Uthi ndandisoloko ilizwi lifika kum, ndibe nam ndiphindelela ukubekisa kuni. Loko ndiphindelela, loko ndisiza kuni ndinixelela uba undikhoyo uthi. Koko nina nisuke anahoya nto kwaphela. Xa nina azange nindihoye, zange nindikhathalele. Kuye kukutsho futhi into yokuthi instead naningandifuni, bemthuka bembiza ngamagama, ndimfuna esiqwini. Nakuni ke bantu abathetha ngoThixo, niyenezothe, kodwa makungayekwa ukuthethwa ngoThixo. Ihambe imeseji ebantwini, imeseji yokuguquka. Nawe bangakuthuka ibe kusesizawuthukwa, kusekuncinci, sisezawuthukwa, sizawuba strong. Sizawuba strong. Yiyo le nto si-strong, akusiyiwa kungamandla wethu, kungamandla kaYehova. Ayiphumi kuthi amandla wakhe. Le nto yokuthi uthukwa, ubizwa ngamagama, uhlelwa zizinto ezimbi, kodwa uyaqhubeka, uboyazi into yokuthi hayi ngomandla wakho, amandla kaYehova. The battle is not yours, the battle belongs to God. Verse 4 uthi, naxa ephindelela undikhoyo ukunithumela zonke izicaka zakhe. UYeremiya lo uthi zonke izicaka zakhe bekozinto ezithumela ezingabashumayeli
nisuke nina ningeva analibekela indlebe ilizwi lakhe. Yava ukuthi njena xa abashumayeli besishumayeza besixelela uba undikhoyo uthi makwenzeke kanjena kanje, thina singamameli, thina singathobeli iBhayibhile, singabikho obedient. Into efunekayo uthobela umthetho kaYehova. Yona nto ayifunayo kwezi end times. Ufuna abantu bathobele umthetho, ufuna thina sonke sithobele umthetho. Verse 5, abo bashumayeli babesithi guqukani elowo kwimikhwa yakhe emibi, basatsho nangoku. Awona umshumayeli ongazukuxelela inyani, owazi ukuthi akakuthandi kakuhle, kodwa ukuxelela inyani eyoba wena empilweni yakho guquka, sukwenza kanjena, sukwenza kanje, uyakuthanda loo nto, ukujongela impilo yakho, wenza le nto uYehova ayifunayo. Athi abashumayeli besithi guqukana lowo kwimikhwa yakhe emibi nakwizenzo zakhe ezimdaka, kwizenzo zethu ezimdaka. UYehova akazifuni, uzithumelela abashumayeli into ukuthi masiguqukeni. Instead ngoku sisesizonda abashumayeli, funa ubabetha ngoku, sibabize ngamagama, sihlekise ngabo. Masiguqukene naleyo uba sibe sisilwa nabashumayeli, nabefundisi bakaThixo, nabaprofeti kaThixo. Nakwizenzo zakhe ezimdaka khona ukuze niwuhlale ngonaphakade kanaphakade lo mhlaba wanikwa nina noyihlomkhulu ngondikhoyo. Utsho ukuthi njena xa siguquka sizawuhlala ubomi obungaphakade, eternal life. Kodwa xa singaguquki sizawukufa likrele nayindlala nabububi. Zinintsi izinto nasezifo. Ukuguquka sisikhali sethu, it's our weapon kwiintshaba zethu, kuSathane. Abana xa siguquka simhlulile uSathane, akasazazi nokuthi makenze. Xa siguquka sesibuyela kuYehova, sisuka ukukhonza izithixo, sisuka ukuyicinga fanuba abantu base-Egypt bazasinceda izangoma, zasinceda nabo abo bafuna uguquka. Ibaxakile into zabo kwi-end times, zibaxake to come nicely, into nasoze batsho. Verse 6, babesithi ze ningalandeli Thixo bambi. Uchaza izinto ukuthi uYehova abashumayeli bebathumela ntoni. Ze ningalandeli Thixo bambi nibakhonze, ningabaqubuli bonke. Ze ningamcaphukisi ungikhoyo ngezithixo enizenze ngezinu izandla. Theza zithixo bazenze ngezandla zabo. Nelathole legolide, sikhumbule balenza ngezandla zabo. Bakhulula amacici wabo ukuze uAroni wathi elathole legolide ababelikhonza la kwi-wilderness entlango. Uzibona uSathane ukuthi uyadelela, wenza abantu bakaThixo bathi besentlango. Into echazayo into yokuthi nje babedibene kunye namayibhodi, kwakuyingxubevane, babengabodwana. Bathethelile, kodwa uyachaza awunawuthi ukhululwa ebukhubukeni usesendleleni ungekayofika noyofika kwelaa lizwe. So ubona ukuthi njena wena mawukhonze ithole legolide ulenza uThixo wakho, yayingeyontwanga leyo. Nakuthi ke kufuneka siwathandazela amehlo ukuthi siyibone into xa ingeyontwanga, siyeke ukukhonza izithixo ezenziwe ngezandla, sibe sizibhakele zonke.
thetha nazo singakwazi nophendula. Sibuyele uyawuba sikhuqukeni. Hayi bo, kanje uyawuvuza sihlisela intlekele. Verse 7 uthi, nguwo lo umlomo kaNdikhoyo, ukuthi nina anindiphulaphulanga, suka nandicaphukisa ngoothixo enibenze ngezandla zenu, naza nazibizela ububi. Uyawuvuza sizibizela ububi ngokukhonza abathixo abenziwe ngezandla zethu. Afrika, South Africa, lizwe lonke likaThixo. Verse 8 ngoko ke utsho uNdikhoyo uSomandla wonke ukuthi niyabona, ngenxa yokuba ningafunanga kundiva, naye ndinibizela izizwe zonke zangasendle kunye nesicaka samkumkani uNebukadnezar waseBhabhiloni. Lowo ngumlomo kaNdikhoyo. Ndibathumela kweli lizwe nabemi balo nazo zonke iintlanga ezindingqongileyo. Ndiza kunitshabalalisa kuphele kuthi tu, ndinenze nibe ngumbono ombi, into enezothi, kube linxuwa kuni ngonaphakade. Ayibona leyana ibuhlungu. Ngenxa yantoni? Yokungamameli. Ngenxa yokungamameli ilizwi, ukungaphulaphuli uNdikhoyo. Sisilumkiso ukuthi it's an eye-opening message incwadi kaYeremiya, ukuthi masenze le efunwa nguYehova, singenze angayifuniyo. Asenze le efunwa ngumaxhoba ayakhawuleza, sizosinda ebubini. Verse 10 ndoyiphelisa loo ntswahla, uthi uzawuphela ubumnandi. Uthi ndoyiphelisa loo ntswahla yemigcobo neminceli yabo, lingabi savakala ilizwi lomyeni nelomtshakazi. Sowuphela isandi selitye lokuguba, nezibane zabo zichibe. 11 uthi kokuphela ubumnandi. Ubumnandi obu sizibufumana ngokuza kweYehova. Ubumnandi obu, joy, ama-celebrations, sizawafumana ngokuthini? Ngobeka uYehova phambili empilweni zethu. 11 liyakutsho libe yinkangala. Uchaza izinto ezizakwenzeka, andithandi kanje. Lonke ilizwe izizwe zibe zizicaka zobukumkani waseBhabheli. Iminyaka engama-70. Can you imagine ukuthi nje young prophet injani ukhathazeka mayichaza, izochaza izinto ezizakwenzeka ekudala ezithetha. Verse 12 emva kwaloo minyaka 70 ke ukumkani waseBhabheli wathi ndizomohlwaya naye kunye nesizwe sakhe ngenxa yobugwenxa. Uthi ndizamohlwaya ngenxa yobugwenxa bakhe. Lowo ngumlomo kaNdikhoyo, nelizwe lamaKhaladi ndolenza libe yinkangala ngonaphakade. Verse 13 elo lizwe ndolihlisela zonke izinto endizithethayo, nditsho zonke ezibhaliweyo kuzo le ncwadi, ezo bezishunyaye uYeremiya ngeentlanga zonke. Verse 14 kwa amaBhabheli oba ngamakhoboka ezizwe ezininzi neekumkani ezinamandla, ndiza kubuyekeza ngokwezenzo zawo nemisebenzi yawo. Uzubuyekeza ngendlela abebenza ngayo, laa nkohlakalo abayenzayo kwabanye abantu, uyawuvuza ibuyekeze. Nali ingqumbo izeli ibhekile igcwele ingqumbo kaThixo, the wrath of God. Sele dafike kulaa wrath njena ebudala efuna esitsho ukuthi uba siyakhula
uzawujika ingqumbo yakhe. Ifikile ingqumbo yakhe. Verse 15, undikhoyo uThixo kaIsrayeli watsho kum ukuthi, ina, thatha le bhekile izele iwayini eyingqumbo yam, uyiseze zonke iintlanga endiya kukuthuma kuzo. Zakuyisela. Verse 16 ithi zakuyisela ziya kutsho zididizele ziphambane ngenxa yeqele endiza kuzihlisela loo. Verse 17 uthi umprofethi, ndayithatha ke loo ndebe esandleni sikandikho, ndayiseza zonke iintlanga awayendithume kuzo. 18 ndayisa eYerusalem nakuzo zonke iidolophu zakwaYuda neekumkani neziphathamandla zazo basela. Yatsho yayinkangala into eyoyikekayo, intlekisa nesiqalekiso, njengoko isenza njalo nanamhla. Verse 19 abathe basela kuloo bhekile ngaba ukumkani waseYiphutha, wasela naye kulaa bhekileyo ye-wrath of God. Ukumkani waseYiphutha kunye namagosa akhe neziphathamandla nabo bonke abantu baseYiphutha. Ngenxa yantoni? Bebekhonza ezazithixo zabo, intliziyo zabo ziqinile, zingafuni uguquka. Namhlanje kusekhona apha, ndisathetha nge-South Africa, kusekho abantu nje bangakholelwa kuThixo, betha koThixo. Ngenxa yantoni? Ngenxa yezazithixo abazikhonza sezijika iintliziyo zabo. Kodwa uThixo uzazithatsha iintliziyo zabantwana bakhe, uzaziguqula. God is able. Akukho nto uYehova angakwazi uyenza. Uzabaguqula abantwana bakaThixo abakhonkxiwe, ngoba bakhonkxiwe ngokuba bophelelekile ukuthi mabakhonze ezi zinto zikaSathane. Verse 20 kwakunye nabangeneleli bonke ookumkani base-Uzi nabo bonke ukumkani bezixeko zamaFilistiya, nazo yazibisa iGaza, ye-Ekroni, ye-Ashkeloni namasalela ase-Ashdodi. Bonke aba bantu base-Edom, amaMowabi nase-Amoni bayisela ibhekile yengqumbo kaYehova. Verse 22 ookumkani baseTire naseSidoni, bonke ookumkani amazwana angaphesheya kolwandle, nabo bayisela, kunye nezixeko zaseDedani, eTema naseBhuzi. Uyazibiza nabantu abacheba iinwele ezintlafunweni basela. 24 ookumkani bama-Arabhu nookumkani bezizwe ezingumxube nasentlango basela kulaa bhekile. 25 nookumkani baseZimri nase-Elam nase-Midian, Midianites naseMedia, sesiXhosa kaloku. Verse 26 nabo bonke obukumkani basemantla, abakude nabakufuphi, ngokulandelelana, zonke izizwe eziphezu komhlaba zimelwe kukusela kuloo bhekile yengqumbo kaThixo. Ekugqibeleni ke iya kuba ngukumkani waseSheshaki oya kusela. Masiguqukeni singekayiseli ibhekile yengqumbo kaYehova. Masiguqukeni izizwe size kuYehova, sithi siprosesile. 27 baxelele ke aba bantu ukuthi undikhoyo uSomandla wonke uThixo kaIsrayeli utsho ukuthi, selani ninxile nide nihlanze, niwe ningavuki ngenxa
baphambile nyani 2080 xa besala ukuyithatha basele loo bhekile isesandleni zakho, uze uthi kutsho undikhoyo uSomandla wonke ukuthi selani nakanjani na, selani. 29 iyabona, ndizawuqala apha kanye kwesi sixeko sibizwa ngegama lam, ndinihlisele intlekele, neba nina niyakubhunga, aningeke ningohlwayo, kuba ndibazisela ikrele bonke abemi behlabathi. Lowo ngumlomo kaNdikhoyo uSomandla wonke. Verse 30. Wena ke bashumayeze ubaxelele olu daba uthi uNdikhoyo uyazongoma, uyaquma, uqumbile. uNdikhoyo uyazongoma esibhakabhakeni, izwi lakhe liyahlokoma ekhayeni lakhe elilodwa, urharhamela umhlaba wakhe ngamandla, utsho ngentswahla okwabaxovula idiliya, ebhekisa kubemi behlabathi. Ithetha incwadi kaYeremiya ithetha nehlabathi, ithetha nehlabathi, world yonke. Sikhuthazaneni ufunda le ncwadi, sibuyele kuyo, siguquke. Funa sibuyeleni kuyo le ncwadi. Utsho ngentswahla okwabaxovula idiliya, ebhekisa kubemi behlabathi xa lilonke. Yatsho uthetha ngehlabathi lonke uprofethi uYeremiya. Verse 31. Intlokoma yovakala nasesiphelweni zehlabathi, ubuNdikhoyo wobesisa izizwe ematyaleni, izizwe ematyaleni, lugwetywe lonke uluntu, amatshijolo awanikele kwikrele. Heyi, lowo ngumlomo kaNdikhoyo. Verse 32. Utsho uNdikhoyo uSomandla wonke ukuthi yehle ntlekele isuka kwesi sizwe iye kwesiya, oku kwenkanyamba evela kumaphethelo elizwe. Verse 33. Ngelo xesha ke bonke abo babuleweyo nguNdikhoyo boba bethe saa ngenxa zonke, ukususela kweli cala lomhlaba kuse kweliya, abayi kuzilwela, abayi kuqokelelwa, bengayi kungcwatywa, baya kudunduluza okwamalongwe phezu komhlaba. Yitshoni ngesimbonono nina belusi, niziqekaqike eluthulini, nina zikhwakhwamela zomhlambi, ligalelekile kaloku ixesha lokuxhelwa kwenu. Niza kuqikela, niza kuqileka, niqhekeke, nixele ingqayi yexabiso. Bazawuqhekeka, sizawuqhekeka South Africa, sizawuqhekeka Afrika. Ilizwe lizawuqhekeka ngenxa yantoni? Yongafuni ukukhonza uYehova nongafuni ukuguquka. Verse 35. Ophela amahlathi kuni, belusi, nani zikhwakhwamela zomhlambi, anisayo kuphuncuka. Bayambomboloza abelusi. Verse 36. Ziyangcoleka izikhwakhwamela zomhlambi, kuba kaloku uNdikhoyo ulibharhisile idlelo. Zitsho zangumqwebethu neentili eziluhlaza ngenxa yenkqubo erhwaxiselisayo kaNdikhoyo. Wofulathela axela imbonyama ishiye isikhundla, kube yintshabalalo ezweni ngenxa yoburhalarhume bomsindo wakhe nangenxa yenkqubo erhwaxelisayo. Into ke ngoku esiyithethayo inye
esishumayelayo ukuthi makuguquko. Sishumayela inguquko ukuthi masibuyeleni kuYehova. Masibuyeleni kuYehova, asisenaxesha singazukusela ubhekile inqubo yakhe. Akasincede uMaxhoba ayakhawuleza. Akasincede uNdipho uyasixolela. Akasixolele. Asibuyeleni kuYesu. uYesu nguye uMediator, nguye ozosicelela uxolo